tecbeḥ ddunit, limer ulac yir tiṭ neɣ timetti, limer dduklen lɣaci. Ay tecbeḥ tdukli bla lxiq d usemmiḍ, win ḥafan yalek lɣiḍ. Ɣas leɛdur ṣebreɣ lḥiɣ nnuɣeɣ, ad nḥafeɣ snin di tesdawit. Ɣef tikti-w iswi-w ad t-nawḍeɣ, s lebɣi-w ad tbeddel teswiɛt. Ayen ssarmeɣ ziɣen d targit, ttwaḥeqreɣ imi d ameɛdur. D timetti-nneɣ i d tamesbaṭlit, ttwawteɣ s umdan bu leɣrur. Deg yiman i d-ufiɣ iɛuyṛ-iyi, ibedd-d deg wudem-iw d aɛdaw-iw. Yetbeɛ yir arfiq ma d nekk yugi. Iqerḥ-iyi wul-iw d idammen-iw. Wi xedmen lxir di ddunit, d win ay yaf azekka. Ad yeqḍu ṣṣbeḥ i tmeddit, asma t-ijmeɛ uẓekka. Yelha lxir. Tḥeccmeḍ-iyi, ah? Ad tḥeccmeḍ-iyi, ad tḥeccmeḍ-iyi, ah, afus, afus. Ad tḥeccmeḍ-iyi, ar Si Ɛumer, tḥeccmeḍ-iyi. A Rebbi lɛalamin. Ur k-ḥeccmeɣ ara. Teẓriḍ-iyi belli ur ɣriɣ ara, ur k-nnan awi-d. Twalaḍ, ad ternuḍ lehdur, ah? Lliɣ, inɛem a Rebbi, lliɣ d amɛellem, idrimen, kullec. Ah, ɣef lǧal-ik keččini iruḥ-iyi uxeddim-iw. Ɣef lǧal-ik, niveau lawḥa. Ah! Ay axaṭer keččini d ṭṭammaɛ. Tḍemɛeḍ ad k-yefk baba iṣurdiyen. Ay aṭemmaɛ! Imi tebɣiḍ tṣurdiyin, kečč d aṭemmaɛ keččini. Wah, ar ternuḍ lehdur, ah! Ternuḍ lehdur. Ya, ad tḥeccmeḍ-iyi dinna, ur tessineḍ ara même pas ad d-teɣreḍ une lettre. Ah! Ɣur-k tura amcic-agi. Ah, ɣur-k, ah! Ɣur-k, ah! Aya! Ayma! Aziɣ ssneɣ ad thedreḍ a Masinisa. Akka a Si Ɛumer, ddeqs-nneɣ kan. Aha kan, ah. Si Ɛumer yesɛa lḥeqq. Tebɣiḍ kan ad terẓeḍ ɣef yiman-ik tiṭ, d aya. Lmuhim a Si Ɛumer, atan azekka ncallah ad nnumiɣ akunṭabl. Atan nniɣ-as ad iɛawed akk leḥsab i ccarika. Wa nqeɛɛed kra lumuṛ. Ṛṛay d ṛṛay-ik, tura kečč i d apatṛun. Tanemmirt-ik. Ma yella d Kahina, ad tili s idis-iw, ad ttekleɣ fell-as. Ncallah dayen yekfa cceṛ ɣef ccarika-agi-nneɣ. Ncallah a Si Ɛumer, tura d lawan ad s-nerr lxir-is i ccarika. Akken qqaren wat zik, lekdeb iqeṭṭu-d yiwwas, ma tidet tqeṭṭu-d yal ass. Ha, tuɣaleḍ d amɣar azemni. Akka a Si Ɛumer, akka a s-ḥefḍen lejdud-nneɣ axdem. D ayen ilhan. Twalaḍ iṣurdiyen yellan di texxamt? Walaɣ, Allah ibarek, ad yernu Rebbi akter, ncallah. Acekkar-nni wwiɣ-ten-id deg yiwet ḍḍerbet. Aẓra-k tḥerceḍ, d uccen, yiwen ur d ak-yezmir. Ameɛna ur tettuḍ. Wagi d Racid. Allô? Azul a Racid. Anda twalaḍ dadda-k Ɛmer iṭṭef-it leɛqel daɣen. Hḍer, hḍer, hḍer. Amek? Ixdem l'accident? Acu yeḍran akka? Wi ixedmen akka l'accident? Iqqar bu sseɛd. Ay, a baba ɛzizen, a baba ɛzizen, a Rebbi, ur yettuklal. A Rebbi, acu ɣef akka, a Rebbi. Baba, ṭṭiq-as lḥerfa-agi, aql-ik tuḍneḍ aṭas. A mmi, d ayen xfifen kan, d tasbuḥrut. Teɛni ur zmireɣ ad qqimeɣ kan akka. Ncallah ammas-ik ad yeḥlu, a baba. Ncallah a mmi. Mselxir fell-awen. Lɛeslama-k a mmi. Mselxir a Mass Idis. Lɛeslama-k a lmudir-nneɣ. Acu akka ara txedmem? Susem kan i sserwayen, attention, axi, axi. Telha taḍsa, telha. Amek, iɛǧeb-ak umkan-agi i d-tufiḍ? Ɛemmi-m yuɣal d ldirektur n ccarika a yemma. Allah ibarek. S tidet-ik akka d-hedder? D tidet a baba, ih. Ihi ass-agi, amɛellem-nneɣ ixdem-aneɣ la réunion. Yerra-yi nekkini d amezwaru ɣef ixeddamen. Ih, twalaḍ, Sidi Rebbi yettarra lɛiwaḍ. Lḥemdullah a gma. Ay yerra fell-ak a mmi. A lxir-iw. Teẓriḍ a baba, seg wass-a ad taweḍ. Twalaḍ sselɛa-nni i k-d-mazal, zzenz-itt, tuɣal ara akk ad txedmeḍ lḥerfa-agi. D nekk ara ixedmen fell-awen. Ad k-ibarek Rebbi. Lameɛna, ur cukkeɣ ara ad izmireɣ ad sɛuɣ lḥirfa-agi yekcmen idammen. Ddem-d, ddem-d. Ruḥ. Ḥbes. Rǧu. Rnu, rnu. Rnu. Dayen. Yewweḍ leɛfu Rebbi. Ɣummi-t. Ay a Busaɛd a mmi, ay a Busaɛd a mmi. Rǧu, rǧu, ilaq ad nečč. Qqim rǧu dagi. Ay a Busaɛd, rǧu dagi. Nekkini aql-i qrib ad mmteɣ, kkawen ifadden-iw, nekkini kkawen. A ṭṭbib, a ṭṭbib. Anɛam. I leɛnaya-k, ad k-id-nesteqsi. Mačči d aɣbel. Ur d-wwin ara sin ass-agi xedmen laksida? Justement, tura i ten-id-wwin, ilaq ad ɛeddiɣ, atan tella l'urgence, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Acu n-yuɣen? Ulac acu ten-yuɣen. Ad k-yini tidet, ma Busaɛd a mmi, anida telliḍ, acu k-yuɣen? Akka tura ad d-yuɣal ad ɣ-d-yini. Ya Busaɛd a mmi, ya Busaɛd a mmi. Daymen qqareɣ-ak, sneɣ s leɛqel, ya Busaɛd a mmi. Merci une autre fois. Safa yuki-d, toujours ata di lkuma. Safa yuki-d. Acu i yeqqas nxedem ṭṭbib? Tura nwaya des examens spéciaux merra. Atan yuki-d, lḥemdullah merra. Donc, tura, on va passer à notre procédure pour ad yeranimer à 100%, inchallah. Mais akka, alḥemdulillah, tura yuki-d. Lḥemdulillah, a Sidi Ṛebbi, imi tessawḍeḍ lebɣi n wul-iw. Ilaq-iyi tura ad ḥriceɣ. Ilaq ad d-sbegneɣ iman-iw. Si Ɛumar d argaz lɛali. Ih. Muqel tura ar Busɛid akked Si Ẓahir. Ifḍeḥ-iten-id Ṛebbi ur n-terri tmara. Atan iban-d ṣṣeḥ. Lemmer terbiḥ, Busɛid mmi-s ɛemmi, ur yettak ara afus deg-i. Akka. Acḥal i iɛuyer zik deg imeddukal-is. Acḥal i yejreḥ. Yettlaqab-iyi d amɛaybu. Yeɛjeb-as yiman-is. Ad k-ǧǧeɣ kan i Ṛebbi a Busɛid. Ad ak-xemmeɣ. Aql-i ur d-qqar ara yella kra yuɣen mmi. Anwa kenwi ma ulac uɣilif? Nekkini d baba-s n Busɛid, tagi d yemma-s. Ah, ok. Yak ur t-yuɣ wara mmi? Lḥemdullah, yemneɛ. Lḥemdullah, ya Ṛebbi. Lḥemdullah. D acu kan, ad ak-d-iniɣ ṣṣeḥ. Iparalizi. Iparalizi Busɛid. Iparalizi Busɛid. Ma d win i d-iddan yid-s, yewweḍ leɛfu Ṛebbi. Anwa i d-iddan yid-s? Di lkaɣeḍ nufa isem-is Zahir. Zahir? Immut Si Zahir? Lkuraǧ kan. Sɛut leɛqel. Lḥemdullah ya Ṛebbi. Ufiɣ-d argaz mmi-s n tfamilt ara yessedhun rrezq-iw akken bɣiɣ. Yeqqim-iyi-d tura ad s-mleɣ amek teddun lecɣal. Yerna d win fu tersa nniya-w. Ɣur-i rebɛa leḥwari. Lukan ad s-fkeɣ yiwet ad tt-yezdeɣ, deg-s iqerreb ar ccarika, umi t-ḥwaǧeɣ ad t-afeɣ. Ɣas akken d ameɛdur, lameɛna yesɛa asirem n ddunit. Yettemɛebbar d ddunit. Asmi t-ufiɣ i la décharge, ileqqeḍ leplastik, l'aluminium. Ass-nni ẓriɣ mačči d argaz n menwala. U netta d win yeɣran, iɛedda-d di tesdawit. D ayen yeswan. Ma yella d Si Zahir, umneɣ-t u ixdeɛ-iyi. Winna ad ixelleṣ. Annaɣ a Ṛebbi ɛzizen, acu ɣef akka? Busɛid mmi yexdem laksida, tura iparalizi, ur yettuɣal ad ilḥu f iḍarren-is. Annaɣ a Busɛid, a mmi tuklaleḍ. Aha tura dayen ur tqelliq ara. Azekka s-nini ad s-nexdem opération ad nxelleṣ. Llan iṣurdiyen. Annaɣ a mmi ɛzizen n tasa, ur tuklaleḍ. Acimi i k-yeǧǧan tawwurt useqqif telli? Acu kem-yuɣen a Ṣaliḥa, d lxir kan? Annaɣ a Zayna, Busɛid yexdem laksida, iparalizi, ur yettuɣal ad ilḥu f iḍarren-is, xlaṣ, xlaṣ. Ur tuklal, iɣaḍ-iyi. Busɛid. Dayen tura sɛi lkuraǧ. Ad yuɣal ad yeḥlu, d acu ara t-yaɣen? Ad yeḥlu yeɛni? Anda teẓriḍ? Ur cukkeɣ, ur cukkeɣ. A berkat-aɣ imeṭṭi-ya. Nniɣ-am azekka ad ẓreɣ ṭṭbib. Ayen i d-yenna iṣurdiyen ad nxelleṣ. Wa tura, teṭṭerḍeq di Busɛid. Iɣaḍ-iyi. Acu ara xedmeɣ? Wwin-iyi medden gar wallen-nsen, i txeddem tiṭ. D axeṣṣar s iẓɣar di les factures-agi a Si Ɛumer. Twalaḍ? Mačči d les chiffres-nni i s-nezzenz i d-yeffɣen dinna. Aql-a ttwaliɣ. Anef-as kan. Kullec ad yuɣal akken yella a Si Ɛumer, ur tqelliq ara. Ttkileɣ fell-ak, teẓriḍ. Ṭṭef la méthode-nni i k-id-fkiɣ akken. Xdem yis, kullec ad k-d-yas ishel. Yerbeḥ a Si Ɛumer. Ad xedmeɣ s la méthode-inek. Meɛna, ula d nekk sɛiɣ la méthode personnelle. Ɣas xdem, ad k-iɛawen Rebbi. Awi-d kan ad txedmeḍ. Yerbeḥ a Si Ɛumer. Si Ɛumer d lɛebd lɛali. Akka. Lḥemdullah ya Rebbi, wwḍeɣ lebɣi-w. Wali tura ar Si Ẓayer akked Busɛid. Ayen akk i yi-xedmen, wali anda i d-ggran tura. Twalaḍ a Yidir, akken txedmeḍ i lɛebd, ad k-ixdem Sidi Rebbi. Melmi i yexdem l'accident? Waqila iḍelli netta d umeddakel-is. Yak ur yemmut ara? Ameddakel-is yemmut, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ma d Bussaɛd, iparalizi merra. Ad t-yerḥem Rebbi. Iparalizi Bussaɛd? Ay, ay, ay. Ɛmer, aṭas i yesqejjem yisliman. Twalaḍ acu i ixeddem Rebbi? Wa Belɛid, akka truḥeḍ Rebbi ad k-d-iruḥ. Ṭṭaf, ṭṭaf, tin Rebbi tettaṭṭaf. Zad ad k-d-iniɣ a Yidir, axdem lxir ur ttagad ara. Nɛam, yelha lxir a Belɛid. Yelha. Yelha lxir. Mazal ur d-yuki ara. Ar mazal. Un transfert à la salle de réanimation. D'accord. Ɛeslama a Nna Lkaysa. Ɛeslama diɣ kemm a yelli. Ɛawed tesliḍ ara acu akka yeḍran? D acu akka, ncallah d lxir. D mmi-s n tnuṭin Bussaɛd. Acu i t-yuɣen? Susem kan, a qqaren yexdem l'accident, yejber Rebbi, yejber lmumnin. Amek? Ur t-yuɣ wara ya? Awah, ɛla ḥsab n wakka la heddren, a qqaren iparalizi meskin. Annaɣ a Rebbi efk-as-d anejbar. Ncallah, acu ara txedmeḍ? Kra wi ijehlen yesrusuy-it-id Rebbi. Rǧal diri-t a yelli. A Rebbi sebḥanu, ala nekkni i d-yeksa. Sebḥanu, ruḥ ad ɛin Rebbi ad k-yeksa, ruḥ. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Ah, tura dayen. Dayen tura ur tqelliq ara, dayen. Tura ad ẓreɣ ṭṭbib ad d-uɣaleɣ, ad waliɣ. A Rebbi, deg iḍ lefrac ccfa, ya Rebbi, deg iḍ lefrac ccfa. La Rebbi, Lkaysa gar wallen-is, a Rebbi. A Lkaysa! Rǧu a Lkaysa! D acu? D lxir, beddleɣ, tenwiḍ am zik-nni? A melmi tbeddleḍ akka tmitali? Ah, ula d kemmini. Wwiɣ-am-d yiwen lexbar yessefraḥ aṭas, aṭas. Ulac akk lexbarat imɛelmen di lǧiha. Ruḥ xḍu-yi. Ah, ẓriɣ ad tferḥeḍ. Teẓriḍ d acu yeḍran? A Bussaɛd ixdem laksida. Ačč aqerruy-im. Ḥader ad tettuḍ. Bussaɛd mmi-s ur yewsiw, tfehmeḍ? Ad s-d-yefk Rebbi ccfa. Wali, wali, wali tura. Ah, nekk nniɣ-am-d kemm ḍebber aqerruy-im. Umeɛna kunemti ur tesɛamt ara laman. Kra akken yakk texdem, tura tettdafaɛeḍ fell-as. Atan ma ur k-d-rriɣ ara ttaṛ, nekk mačči d Zayna. Ma ur k-d-rriɣ ara d tiɛdawin kter n zik-nni, nekk mačči d tameṭṭut. Ha! Aha tura, wali. A Docteur Ɛziz, ini-yi-d, ad xellṣeɣ ayen i k-yehwan. Awi-d kan ad yuɣal mmi am zik. Mačči d tamsalt n yidrimen. Ad k-qqareɣ mmi-k il a reçu un choc. I lukan wa s-iɛawed l'opération, ahat ad islek, ad yeḥlu. Waqila ur yi-d-tefhimeḍ ara. Nniɣ-ak mmi-k iparalizi dayen. I win i t-yawin ɣer Fransa? Idrimen llan. Ata ad yeḥlu dihin. Nekk d imeddukal-iw nexdem akk ayen ilaqen fell-aɣ. Ma d ttawilat-agi i d-thedreḍ, d ayen illan dahi i yellan dagi. Mačči am zik. Semmeḥ-iyi kan a ṭṭbib, di leɛnaya-k. Courage kan. Amek a baba? Tfukkeḍ ddwa-nni-inek? Fukkeɣ-t iḍelli. D akken ḥusseɣ iman-iw yekkes yakk ɛeggu-nni. Ɣilas a mmi. Lukan ad teẓreḍ acu tqellqeɣ, ḥareɣ melmi ad bduɣ axeddim. Am ass-a, ncallah, a baba, am ass-a. Ay amɣar, ay amɣar! Acu yeḍran? A mmi-s, a mmi-s! Anwa mmi-s? A mmi-s n gma-k. A mmi-s n Ɛmer, neɣ? Ih. Acu i t-yuɣen? Aqan yexdem laksida. Laksida? Kkawen ifadden-iw. Neɣ ur t-yuɣ wara? Qqaren-iyi paralysé merra. Paralysé? Annaɣ a Rebbi, nnan ad d-ɛiben-aɣ twacult-nneɣ, ad s-d-yefk Rebbi ccfa, ncallah. La ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Annect-agi merra d taxemmust n yemma-s akked baba-s. Zgan qejmen, wten, ḥeqren. Yenna Rebbi tettaṭṭaf. D ayen tura, ayen iɛeddan iɛedda. Iwwi-d lḥal fell-aɣ azekka ad nerzu fell-as ar sbiṭar ad t-id-nwali. Akka, akka, d lwaǧeb. Ɣas netta yettsetḥi s yis-neɣ, nekkni ur t-nettaǧǧa ara. D ṣṣeḥ a baba. Iwwi-yaɣ-d lḥal ad nruḥ ɣur-s azekka, ad dduɣ yid-wen. A Musa. Musa. A Musa, a mmi. Ulac, ur d-yuki ara yakk. Ddunit-agi ur tesɛi ara laman. Mačči akken ad tiliḍ ass-a ara tiliḍ azekka. D dawar. Acu k-d-yenna ṭṭbib? Ulac d acu d-yenna. Yenna-d ad d-yekker ad nwali. Atan iban ad d-yettaki cwiṭ, atan. Ay lxir-iw, ay lxir-iw. Lḥemdullah ya Rebbi. Ay lxir-iw, atan iban ad d-yettaki cwiṭ. Yella ṭṭmeɛ ad yeḥlu. Ncallah. Lḥemdullah ya Rebbi, lḥemdullah ya Rebbi. Oui, oui, ur k-in-selleɣ ara. Aha, leḥsab-nni awi-t-id i merra inek, akken ad kontroliɣ. Ini-d, ixeddamen dinna ça marche, ulac ugur. Ok. Akka tura ixuṣṣ-iyi di l'équipe un comptable. Ilaq ad yili un bon comptable. Ok, ok. Ihi, ad k-in-ɛawdeɣ ar deqqal. Akka, tanemmirt-ik, tanemmirt. Oui, kecmet. Azul, monsieur le directeur. Ɛeslama-inem. Qqim. D acu, sawal-iyi-d kan Massinissa. Fiḥel monsieur le directeur. Yerbeḥ, monsieur Massi. Ula d monsieur-nni kkes-it, Massinissa. Yerbeḥ. Ḥwaǧeɣ kan yiwet temsalt, ma ulac uɣilif. Anɛam, d lxir, ncallah. Tecfiḍ ɣef tin-akken i d-nemlal asmi nessersa dossier? Oui, oui, cfiɣ-as, tinna di la réception. D acu tt-yuɣen? Tinna yestaxer-as monsieur Zahir. Yerra-yi-d nekkini deg umkan-is. Lameɛna akken ur sliɣ ara almi d ass-agi. Twalaḍ a Si Zahir amesbaṭli? D acu tebɣiḍ ad s-nexdem? Ma yella wamek, ad nerfed adossier-ines, ad nɛawed ad s-nsiwel ad as-ad-texdem. Très bien. C'est une très bonne idée tagi. Ihi azekka siwel-as. Ɛṭik ṣṣeḥḥa mi tfehmeḍ tamsalt. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa kemmini i yettxemmimen i temsal-agi-ni. Yak nniɣ-am ad ttekleɣ fell-am. Semmeḥ-iyi ihi, ad uɣaleɣ ɣer lxedma-inu. Ulac uɣilif. Ad iɛin Rebbi. Ah ya Kahina. D yelli-s n tfamilt yernu tettuqadar. Allah ibarek. Allô? Anwa? Ah, Si Lbacir, ça va, amek telliḍ? I twacult? Aṭas aya ur nesli ara ṣṣut-ik. Amek? Ur sliɣ ara. L'accident? Bussaɛdi paralysé, Zahir yemmut. Subḥan Allah. Yerna, xas kan akken yeffeɣ si ccarika. Ṣaḥa, ṣaḥa. Ih. Ǧǧiɣ-ak lehna a Si Lbacir. Wali, wali. Zahir yemmut, Bussaɛdi atan di lkuma. Yeparalizi. I ixeddem Ṛebbi di ccan-is. Iḍelli llan, ass-a ulac-iten. Zahir yemmut, Bussaɛdi paralysé. Akka i d ddunit, ulac win ara tt-yamnen. Wissen ma Massinissa yeẓra neɣ ur yeẓri ara. Allô?